Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor adorja Rohingya baf báiyain maa boinain? Ze ze durot asó, durot sóhi salamot asó buli acá gorí. Aijja onorar muúntu ekkán video loi aiccí. Ze ekkán video ekkán bicí dhoóñr ekkán kúcir hóbor, ekkán happy news. Ze hóbor niki yián moutor háittat, hácor moidanot, kiyamotor maçot, kóboror mazé. Matibóu de héndilla ekkán kúcir hóbor loi onorar muúntu aiccí. Age yián ki matibóu de héndilla hóbor náki noó, age onora só sai. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mahmud, ziín niki one fan, solar, battery, mic diyó yá, toi iín Iman sáb sáb adde murubbi surubbi ókkole gosíl diya. Ekká háñs ói giyé ba, aijja ekká deri óiye. Tóile one video loi só, mamu. Iman sáb ze one hoó sai. Ar mou Háji Rocid Ahmodottu, zibá niki Saudi Arabor zobinor Háji Rocid Ahmodottu, ziín niki one fan, solar, battery, mic iín modot saiyó, iín one modot faiyó né ze? Ji, alhamdulillah fai. Toi añár mou Háji Rocid Ahmodor maa uá duniyattu furaiyó, nani bafó asé, tóile añáttu mamu hóiyata asé, fuain asé, toi onora ítaballa ki goríba ze? Ki goríba ze? Accá, thík asé, ekká dua goríba ze. Hó. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ji, alhamdulillah, summa alhamdulillah, añára ziín modot añárattu saiyí, incáallah, alhamdulillah, macáallah, jiníc ún añára faiyóre añárattu bicí kúci lager. Toi añára ekkán murubbi ókkole beggúne ekkán request gorédde, dorhás gorédde, ki hoilé añárar mosjidor mazé ekkán, ei mosjidor mazé ekkán moutor háitta nai. Te ekkán moutor háittalla bicí zorurot óiye, yián zodi modot gorí faro tóile indallah ajor azimor mustahek bonibó buli acá gorí. Toi ekkán moutor háitta mane Mahmud, Iman sáb tara, murubbi hozorot tara hoódde hondilla hoilé one modot diyódde yíanolla buli one maa baf ziín asé, egana guccí asé, iín beggúnolla fañs wokto nomazot, tahajjud nomazot dua goríba, hár fottí din ejtemai dua goijjúm. Tóile arekkán hotá óilde ki hoilé, ziyán niki manúic uggúa entekal óile, ze manúic niki háitta loi niza foré, yíanolla buli añárar kadda giya mazé, mosjidor mazé háitta nai de yíanolla buli zibá niki modot goijjé one, toi onottú Allar waste ekkán istilor moutor háitta mangé dua, buijjó né mamu? Tóile edún duniyar mazé sódka goijjé mamu, yíano kobul goijjé buli acá gorí. Tóile ekká nana nanilla añáttu mamulla dua gorí asé. اللهم آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. Ó Allah, añára gunágar banda. Dorbaror mazé rahmotor acá loi át tulí. Allah, tui Allah raham gorí, korom gorí, añárar zibonor háyator zeto kisimor zeto dhoilla guná asé, Allah, tui añárar fottí gunáre maf gorí de, Allah. Amin. Ó Allah, hás gorí añárare ze bái ba, zibar nam Rocid Ahmod buli hoór, ó Allah, Háji Rocid Ahmodor tamam gunáre maf gorí de, Allah. Amin. Añáre Allah, tamam afot bala musibotottún tui Allah hefazot forma, Allah. Amin. Ó Allah, íbaye ze niyote sódka háirat goijjé, Allah, ei niyotoré tui Allah fura gorí de, Maula. Amin. Ya Rabbal Alamin. Allah, tañr mokasede hásanare fura gorí de, Allah. Amin. Allah, tañr maa baf duniyattún fura giyé goi buli hoór, Allah. Ó Allah, raham gorí, korom gorí, tarar maa baf, íbar maa bafor koboror mazé zodi hono osubida táile, ocánti táile, tui Allah cánti di bodoli de, Allah. Amin. Allah, tañr maa bafor koborore rawzatun min riyazil jannah banai de, Allah. Amin. Ó Allah, Rocid Ahmodor hono afot bala musibot táke dóile, asmani afot tákile asmanot tuli fela, zomini afot tákile zominot dosai felai, fottí musibotottún, ze hono musibotottún hefazot forma, Allah. Amin. Ó Allah, ta kiyamot Allah, din dormor ham goríbolla tui Allah mouka ar toufik de, Allah. Amin. Ó Allah, añára magi no zanileyó, hoi no zanileyó, maga sára, hoó sára, har dilor mazé, har kolbor mazé ki guzoredde tui Allah beggún zanos. Allah, añárare maga sára, hoó sára, tui Allah ye raham gorí, korom gorí, Háji Rocid Ahmodor mokasede hásanare fura gorí de. Añár bibi bacca, zeduggún Allah egana gucthí ókkol asé, fottí ekzon Allah, fottí ekzonor guná hátaré maf gorí de Allah. Amin. Allah, tañár amodonir mazé borkot ata formai Allah. Amin. Allah, tañár sodkaré tui Allah kobul, sodkaye jariya banai kobul formai Allah. Amin. Ó Allah, din dormolla baf edde Allah sinta gorí de tofakkur ziyan gorér Allah. Allah, ibar bafa sintare Allah tui kobul forma Maula. Amin. Allah, Rahmanur Rahim, ya Arhamar Rahimin. Ó Allah, añára gunágaror gunáre maf gorí de Allah. Amin. Allah, añárar gunár uzu no sai, tui Allah rahmotor uzu sai. Tui Allah, añárar tamam gunáre maf gorí de Maula. Amin. Ó Allah, añára Rohingya musolman Maula, nizor decor mazé zaibolla tui Allah toufik enayot forma Maula. Amin. Ó Allah, raham gorí, korom gorí, añárar decor mazé añárare tui Allah wafes firi zaibolla toufik de, mouka de Maula. Amin. Allah, tui Allah raham gorí, korom gorí, añárar duare kobul forma Maula. Amin. Allah, añára ze guná goijjí, fottí kisimor gunáttun toba sair, tui Allah raham gorí, korom gorí, añárar tobare tobaye nasuha banai kobul forma Maula. Amin. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين. اللهم آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. آمين ثم آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. Deikkó né mora doijja Rohingya baf bái. Onora só, hondilla kúcir hóbor. Aziya ze kada niki Allar gór mosjidor mazé maik betiri fen sola ókkol diye. Tóile iíne gaba dibo de, iíne matibo de honthai loi. Mootor háittiyat, koborot, hácor moidanot, ful soratot. Héndilla matibo ki no matibo onora só. Tóile héndilla fottí tokkalla, fottí zagar mazé matibolla buli hoiyóre, ze uggúaye niki modot goijjé, ze uggúaye niki Allar rastar mazé sódka goijjé, íbar nam óiye de Saudi Arobor zobinot Mokka Córifottú Háji Rocid Ahmod. Hás gorí aññí añár muúa Háji Rocid Ahmod mamure hoóidde, ó bazi, ononnán salak manúic, ononnán Allar rahmot ola manúic, ononnán fura duniyaittú dua loi fare de héndilla manúic. E Allah na bái. Tóile fottí Muhajir TV channel or mazé zedún video uçé, fottí video mazé baf báiyain, maa bóinain, mosjid, modorása, ekzon hánare sukór faní fuñsí lodé uggúa héndilla uggúa muú. Yíanolla zedún niki fura duniyar mazé 40 lak Rohingya mor adoijja baf báiyain, maa bóinain, decót asé, bidecót asó, onora yó héndilla baf báiyain, maa bóinaindor mosjid modorásolla ziín niki hañde sukór faní féla, héndilla sukór faní fuñsí loó na. Allaye héndilla fuñsí loó faibólla buli hoiyóre, añár baf báiyain, maa bóinaindore toufik nosib. Tóile arekkán óilde, ze uggúa niki Bangladecót zibá niki Muhajir TV channel kúille, íbar lekkin añár channel noó. Kemot zedún niki baf báiyain, maa bóinain asé, gorib gonda asé, iínor sukór faní fusé de uggúa channel. Endilla channel ibá video zodi onora zodi support goijjó de ói tákile, ar báiyoré zodi onora share goijjó de ói tákile, onora yó héndilla sóab baki óibo. Kiyá gorib maa bóinain, baf báiyain, mosjid modorása héndilla sukór faní fusí loibo de yíanolla buli onora sóab baki óiba. Hás gorí onora Muhajir TV channel or video re onorattú zodi bála lage de ói tákile, subscribe de bell icon sibi dite hon halotor mazé onora no fáraiba. Ar video re ar dusára báiyaindor hañsé onora foóñsaiba buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.